Penyesalan jangankan bi yaumil qiyamah, okko mopi caliro'na kiburu'e, Pak Ibu. Momponi pasassa kale, Puang. Palisuka kasi Puang, nappaka melo massidekka. Ega paja pale appalanna dui pattimurae, Puang e. Terus masuk di pattimura? Iya, dui sisebbu. Ega pagale pale appalanna dui bonyoe, Puang e. Palisuka, Puang, palisuka, nappaka melo massidekka 100.000, mangkadai malaikae. De'na. Makanya sebelum penyesalan ini muncul, Pak Ibu. Iya. Pahala pertama yang akan diperlihatkan Allah di alam kubur adalah pahalanya sedekah. Iya. Eh, Puang, palisuka wa akun minas salihin, nappaka melo lo makkibbu amal-amal saleh, nappaka melo lo tudang-tudang maringkalinga naseha agama, Puang. Sikua tana, weh, ko engka to matasia maccarita toka, kasi iya, Puang, weh, palisuka kasi, Puang. Makkedai malaikae, ale nennakmu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibu-ibu sehat? Sehat maneng moki, Bunda? Alhamdulillah. Oh, Pak. Oh, Pak. Sehat-sehat maneng moki? Alhamdulillah. Namu de gaga dui, Pak, Ibu, iya ko to sehat, alhamdulillah. Cocok ni, Ibu. Daripada mega dui na to malasa. Iya, kira-kira kega tapilih? De gaga dui tapi to sehat daripada mega dui na to malasa. De apa gaga pilihanna? Iya, makanja Ustaz, mega dui na to sehat, alhamdulillah. Nasaba namu pekkogi ganna dui na siddi rupa tau yakko malasai. De to gaga gunana, Pak, Ibu. Di namu Alphard otota, Pak, namu Alphard otota, Ibu, yakko malasaki, makanjakangi pete-pete tau lah. Iya. Namu pekkogi garatta'na lakkaitta, Besti. Yakko malasai. De to gaga. Iya. Maccaki je tu pau, iya. Mapai? Mati rasa. Oleh karenanya, makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ni'matani maghbunun fihima katsirun minan nas." Makkedai Nabitta, engka dua pabberena Puang Allah Ta'ala, iyana dua pabberena Puang Allah Ta'ala, Pak, Ibu, pakapiling-piling tau. Iyana dua pabberena Puang Allah Ta'ala yang berpotensi menjadikan manusia berdosa kepada Allah, dan juga dua nikmat inilah yang menjadikan manusia beribadah kepada Allah. Agero, wassihhatu wal faragh, kesehatan nennia kesempatan. Siare-are silessureng selletta okko Sarempo, Pak e. Iyalengngi adisingeng okko Puang Allah Ta'ala, tapi de iyalengngi kesempatan okko Puang Allah Ta'ala. Makkotoparo sebalikna, iyalengngi kesempatan okko Puang Allah Ta'ala, tapi de iyalengngi kesehatan okko Puang Allah Ta'ala. Iwenniewe, meloi kasi lo mattasia, tapi malasai engka matinro okko bolana. Iyarega malasai engka rumah sakit. Sukkuruki idi, Pak, Ibu. Nalengngi adisingeng Puang Allah Ta'ala, nalettoki kesempatan Puang Allah Ta'ala. Alhamdulillah. Tapi siare-are to silessureng selletta tu saliweng, Pak e. Sehat, maloppo bodinna. Engka kesempatanna, de gaga ganggui. Tapi engka siddi nikmat de iyalengngi okko Puang Allah Ta'ala wenniwe. Nimaga ero, Ustaz? Pammase pole ri Puang Allah Ta'ala. Tapi, Pak, Ibu, ya, iyami namaringang ajeta tapajokka lo konrangngi nasaba hidayah nalengngi Puang Allah Ta'ala. Sekiranya bukan karena hidayah, monroki okko bolata, apalagi macekke, Pak, Ibu. Iya, na iya tona herakku iya. Bosi-bosi na wayessi palennakang. Oh iya, oh de, de makkada to ma. Iya. Aja kita tersinggung. Iya. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Jadi iyana tasukkuruki, Pak. Nasaba iyami namaringang ajeta tapajokka lo koewe nasaba pammasena Puang Allah Ta'ala. Sekiranya bukan karena hidayah nalengngi Puang Allah Ta'ala, Pak, Ibu, talebbirengngi monro ko bolata manontong, apalagi Akademi 7. Deh. Giliranna sikapa tau Sidrap ya. Andi ni si Sandra? Andi Sakira, Pak. Tapi nasaba hidayah nalengngi Puang Allah Ta'ala, weh, tolona jolo maringkalinga nasihat agama. Inilah yang selalu kita mohonkan kepada Allah, tuli tellau ke Puang Allah Ta'ala. Aga doanya? "Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idz hadaitana." Eh Puang, jangan Engkau tutup hati ini, ya Allah. Aja tasampoi ati macinnokku, Puang. Ba'da idz hadaitana, setelah Engkau memberikan hidayah kepada kami, ya Allah. Mudah-mudahan, insyaallah, pammase nalengngi Puang Allah Ta'ala wenni, Pak, Ibu, mannennungengngi sampai malakal maut hadir datang menjemput nyawa kita. Amin ya rabbal. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Mari kita bersama-sama berselawat kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Semua. Sallallahu. Sallallahu alaihi. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Masya Allah. Saya lihat wajah-wajah yang hadir ini, wajah-wajah penghuni surga semua. Amin ya rabbal. Maccahaya maneng jawita tappata, Bunda Besti. Alhamdulillah. Gara-gara cahaya lampu. Cahaya salawat. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah takziah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tabehe, hari ini adalah tanggal 8 Muharram, Dek. Tabe, besok insya Allah tanggal 9 Muharram kita dianjurkan untuk berpuasa, puasa Tasu'ah, kemudian lusa puasa Asyura, 10 Muharram, Pak Ibu. Di bulan Muharram, tabe, di mengawali takziah kita pada malam ini, di mereka paringerraki, Dek. Ya, maparingerraki, Bunda. Inilah tujuannya takziah. Iya tu takziah tania untuk tomatewe, Pak Ibu. Iya. Iya tu takziah untuk idi tau tuoe, barassarekkoammeng engkaki siparingerrang. Terus untuk tomatewe aga nana runtu, semua ibadah yang kita lakukan malam ini, semua pahala yang kita dapatkan malam ini, diniatkan atau tidak, tetap patoi appalanna lokkarina almarhumah Ibu Jalli. Alhamdulillah. Iya. Jadi tabe maparingerrang apa, Ibu? Insya Allah besok iya ko taulle mappuasa Tasu'a, alhamdulillah. Iya. Untuk khusus bulan Muharram, iya ko taulle mappuasa 30 assona, makanja apa. Ya, tapi iya ko de taulle cukup 20 na assona, iya ko de taulle 20 assona, 10 na assona. Iya ko de taulle 10 assona, cukup 5 assona. Iya ko de taulle 5 asso, 3 assona. Baja Asyura sibawa tanggal 11 Muharram. Iya ko de taulle mopa pale 3 asso, 2 assona. Baja sibawa sanga. Puasa Tasu'ah namanya sama puasa Asyura. Iya pale ko de mopa taullei puasa Tasu'ah, puasa Asyura na, siassona, Pak Ibu. Iya pale ko de taulle mopa mappuasa Asyura, ai, ate wawanna ki, ai. Maksudnya apa tabe, Pak Ibu? Insya Allah puasa Asyura, insya Allah hari Ahad, Pak. Apa kelebihannya, Ustaz? Kita ini banyak dosa, Pak Ibu. 1 tahun dosa kita itu luar biasa banyaknya. Nappa mula ji assala milla ije matai, madosa ni. Apa kata baginda Rasulullah? Barang siapa yang berpuasa pada hari Asyura, ayyukaffara sanatil madiyah, Allah mengampunkan dosanya 1 tahun yang sudah berlalu. Alhamdulillah. Opa. Opa. Aduh, iya. Cakkaruddu maneng ni Bapak. Opa. Tabe pai tausahakan mappuasa hari Ahad, Pak, deh. Insya. Ih, siasso tomi je rupai. Ustaz, iyaro lagi uleng Ramalang, Ustaz, tinromi palettui, Ustaz. Mapa sih namelo siki mappuasa Asyura? Iya, ko tinromi palettui puasa Ramalatta, tinro tona suro palettui Asyura. Aja tacarebeangi, Pak. Iya, di, Ibu. Aja kita carebeangi, Bunda. Appuasaki. Iya. Tapandang enteng mai makkada, "De' mupa je, malolo mupi je. Anu pasi, anu pasi, anu pasi." Oh, mate pasi. Jangan, Pak. Iya. Barang siapa yang berpuasa pada hari Asyura, Allah akan mengampunkan dosanya 1 tahun yang sudah berlalu. Alhamdulillah. Jadi, annia mokki je, Pak. Ya, ya pale ko de' to melo mappuasa, annia mokki wenni we. Matega maki baja, Pak. Itu, Pak. Makkeda to panritata, iya ko deceng, niakang moi. Insya Allah, iyaro matu, iya ko uleng akkarobangengngi matu, meloka makkaroba. Iya ko mateki, Pak. Insya Allah sudah dihitung oleh Allah sebagai orang yang sudah berkurban tahun ini. Iya. Jadi, iya ko de' to makkaroba biasa lebih, Pak. Annia mokki. Iya. Tapi ya aja situ cule-cule. Di? Oh, Pak. Oh, Pak. Ya. Annia mokki, Pak. Sero-sero malebbiku nennia tomatoa malebbiku engka hadir, terutama na masalah mati yang Pak Ibu. Iya. Alena almarhumah Ibu Jalling, tabihi. Makkada memang tamaki, tamaki. Iya. Iya, tama-tamaki mai. Tama memang ni mai sebelum aja na maroco, jadi tama memang ni mai. Pada jewita ko. Iya. Oh. Oh. Wa inna pawe. Oh iya, idisa. Baik, Bapak Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, alena almarhumah Ibu Jalling, njo na mate, Pak Ibu. Iya, dasa mutu disanga njo. De' na mate. Iya. Alena almarhumah iya ipalette onrong mi okko Puang Allah Ta'ala. Karena memang kita ini manusia awalnya dari alam arwah, alam ruh. Kita semua yang hadir ini, Pak Ibu, dari alam arwah mana? Tidak ada yang mengetahui berapa puluh tahun, berapa ratus tahun, berapa ribu tahun kita di alam arwah. Dia kata mesti yang mengetahui hanya Allah. Dari alam arwah Allah pindahkan kita ke alam rahim, Bunda Besti. Oh, Besti. Ih, dodo paga. Oh, Besti. Ya, semangat, semangat mau kiji. Iya. Dari alam arwah Allah pindahkan kita ke alam rahim. Di alam rahim ini selama 10 bulan 9 hari, Besti. Dan, hah? Aga je pae kupau? Sisala cedde mi jadi tabbale mi. Di alam rahim ini 9 bulan 10 hari. Ya, cocok. Engka to asera uleng, Budi. Engka to aruwa uleng. Engka to pitumpuleng. De'? Iya. Engka to duampuleng mi. Purana botting. Dari alam rahim Allah pindahkan kita ke alam dunia. Ya, mote, alam dunia, Pak. Oh, Pak. Alam dunia, Pak. Dunia itu bahasa Arab, Besti. Dana ya, dana singkat artinya. Jadi, njo memang to tau maitta ko lino, njo. Iya, degaga tau maitta ko lino. Iya. Degaga tau maitta ko lino, Pak, nasaba magi. Bahkan makkeda Nabitta, "Inna a'maru ummati baina sittina wa sab'in." Umuru'na ummaku antara 60 dan 70 tahun. Okkoni, Pak. Iya, konna ni pulona taung umuru'ta, makkeda Nabitta, sangking-sangkinganna na itu okko tu ummaku tu. Siani umuru'ta? 60 lebih. 60 berapa? 65. 65. Oh, sangking-sangkinganna. Siani umuru'ta? Rata-rata kepalana? Sangking-sangkinganna napa? Artinya apa? Karena memang attamaki, tapi kadaki bosi pole okko paoe. Ricci-ricci ni. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, iya ko nadapi 60 na taung umuru'e na de' mopa to sadar. Oh, Pak. Oh, Pak. Ennenni pulona taung umuru'ta, Puang, ennenni pulona umuru'ta, Pak, tabe selessurengnge. Na de' mopa nangka tasadar, de'pa nangka taleje masigi. Maingaki? Ade'na maitta nangka tu, engka moto passangkingnge, Pak, engka. De'na maitta naisangkingngi, Pak. Malakal maut nalenrona, Pak. Pakkabarakanna engkani malakal maut, Pak. Iya ko manasu matasa ni, Pak. 60, 70 tahun. Itajeng mani sangka. Jadi ko annanni pulona taung umurina de'pa nengka taleje masigita, wai, tapi, Pak, akkuragaki. Nasadai de topa je, Ustaz. Iya. Engka mutu matu. Iya. Engka rianu naseng Ustaz, 70 ni taung umuruna nappa sadar, iyo, ko musseng alemu. Jadi, tapi Pak Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dari alam dunia, Allah pindahkan kita ke alam. Iya, nanonro alena, almarhumah Ibu Jalling. Ipalette onroa sioko Puang Allah Ta'ala yang namanya alam kubur, alam barzakh. Alena almarhumah Ibu Jalling malam ini di alam barzakh, ongkang-ongkang kaki ni okko alam barzakh, Pak Ibu. Manyameng ni pappineddinna nasawai, de'na to majjama okko nae. Bahkan nobbini anakna nasawai na, mono mai. Maka kanja onroangngi okko e. Iya. Nobbi manenni bali bolana. Oh, bali bola, lo manenno mai. Nobbi ni Pu Imang, nobbi toki Pu Imang. Nobbi toki Pak Ji. Iya. Nobbi manenni Pak Ibu, tapi yang tersirat dari beliau makkeda, makkeda Ibu Jalling, sebelum engkau sampai di tempat ini, wahai saudara-saudaraku, weh nak, sebelum engkau sampai di tempat ini, weh pegawai sarai, sebelum engkau sampai di tempat ini, makkedai alena Ibu Jalling, weh, passadia memenni agagammu. Siapkan memenni appalammu sebelum engkau berada di tempat ini. Sebab kebaikan yang pernah engkau lakukan di dunia, engkau akan nikmati di alam barzakh, kata almarhumah. Di mina yang kalinga, Pak Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya. Sura-sura malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Itulah sehingga kata Allah Subhanahu wa Ta'ala, agro? Acara matu kapang to ya siokko. Iya ko to mabbicara amatea, Pak Ibu, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Aina ma takunu yudrikkumul maut." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Jamaahna masjid Alila Sarempo, kenroko melo lao," naseng Puang Allah Ta'ala. "Aina ma takunu yudrikkumul maut." Kematian akan senantiasa mengikutimu, kata Allah. Iya. Jadi aja netello ya matiang, Ibu. Oh, Besti. Oh, Besti. Aja netello ya matiang. Biasa tu aja tu ibu-ibu e ko masussa-sussa ni pakkalinonna, biasa ni massu adanna makalelleng. Ai, iya ko makkuni sussai ulebbireng mani matewe. Biasa ki? Be, makkutana ma. Biasa ki? Eta apa, Dek? Iya. Iya. Jadi tahu, Bunda, di ternyata iya ada-ada iwe nacciangi Nabitta. Nacciangi agamata, napagurumi agamata, ya ko masussa-sussa pakkalinongnge, mohon angkat tangan kita kepada Allah. Apa doanya? "Allahumma ahyini ma kanatil hayati khairan li." Eh Puang, iya ko maega deceng napapole i atuo-tuongengnge tapatuoka. "Wa tawaffani iza kanatil wafati khairan li." Tapi naiyakia sebalikna, ya Allah, iya ko maega deceng napapole amateangnge, idi mani Puang. Inilah yang diajarkan oleh baginda Rasulullah. Apalani? Jadi, ya, aja nene ulangi, Pak Ibu. Kebetulan, alhamdulillah, takziahnya almarhumah Ibu Jalling malam ini didokumentasikan oleh dua channel YouTube. 10 tahun, 20 tahun, 40 tahun, 50 tahun yang akan datang. Makanya makkeda talisiki manengi kaderae. Wedding jaji, Pak Ibu, wedding jaji, Pak Imam. 20 tahun, 40 tahun yang akan datang, naita siapoi. Weh, nenekku iya. Tapi maittani kasi matena Pu Imang. Iya, Pak. Engka kamera, Pak. Karena didokumentasikan oleh channel YouTube, Pak. Satu channel namanya channel Nukman Best. Yang kedua channel Nasehat Bugis. Biasa maneng manontong YouTube? Alhamdulillah. Iya ko manontong YouTube, Pak Ibu, jangan lupa ketik Nukman Best. Jangan lupa like, comment, and share. Iya. Dan juga subscribe. Iya. Subscribe, Besti. Iyarega subbreker. Idi mani. Di, Bapak Ibu, jadi aja dipakkolingi. Insya Allah 2 hari ke depan, iyarega besok insya Allah kita bisa upload di channel Nasihat Bugis. Wedding ita tetap patah. Oh. Wah, iya, iya, iya. Iya. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, "Walikulli ummatin ajalun." Makkedai Puang Allah Ta'ala, setiap manusia itu ada batasnya. Jadi, idi maneng engka, Pak, engka maneng na batasta. Iya. Iyaro amateangnge, Pak Ibu, tabehe aja kita mappikkiri makkeda matoapi namate. De. Tania to matoae mate, Pak. Tania to to malasae. Bennengngi to malasae mate, mate manenni to ko rumah sakit. Iya. Bennengngi to matoae mate. Tapi, Bang, bennengngi to matoae mate, Pak. Maittani matena to matoae. Tapi tidak. Iya. Iya to, iya matewe, fa iza jaa ajaluhum, iya ko nadapini ajjala purana pattentue Puang Allah Ta'ala, la yastakhiruna sa'a wa la yastaqdimun. De naweddingi pamaju, makkotoparo de naweddingi ipamundur, Pak Ibu. Makanya ko to mabbicara masalah mati, mati itu tidak menjadi masalah, Pak Ibu. De menjadi masalah itu mati. Yang jadi masalah purani passadia alewe menuju kematian, ini yang jadi masalah. Iya. Ya, Bu. Ya, Bu. Purani passadia alewe, Bunda. Oh, iya. Oh, Pak. Oh, Pak. Purani passadia alewe, Pak. Oh, iya. Sementara. Ya, betul, Pak. Iya. Tabe pae, makkeda Imam Syafi'i, posisinya kita hari ini engkaki maritengnga. Yoloi linoe. Talallo gamai lino, Pak. Tabe maingaki nasaba engka tu palallo pole monri. Iya. Malakal maut, Pak, palallo pole monri. Talallo gamai lino, Pak, nangkani nacampa pole monri malakal maut, he, engkana sappo. Ustaz, siaga je lallo lino, dia necca apa? Talallungi lino, Pak. Talallungi lino, Bu, talallungi. Iya. Cuma makkeda Imam Syafi'i, mustahil engkau akan mendapatkan dunia. Kalaupun engkau dapat, engkau tidak puas, kata Imam Syafi'i. Tapi Pak, ya, Bu. Iya ko talallungi lino, iya ko nadapini parobi'na Puang Allah Ta'ala, maka tinggalkanlah pekerjaan-pekerjaan dunia kita. Iya ko engkani parobi'na Puang Allah Ta'ala okko lino, aga parobi'na Puang Allah Ta'ala okko lino? Tellu. Iya. Engka tellu parobi'na Puang Allah Ta'ala. Yang pertama adalah panggilan sholat. Yang kedua panggilan, yang ketiga panggilan kemati. Tabe, Pak. Iya ko engkani parobi'na Puang Allah Ta'ala melalui wakilnya di dunia. Siapa wakil dunia? Wakilnya Allah di dunia. Iyanatu pabbangnge, Pak. Kan ri pabbanna Masjid Al-Ikhlas. Oh, degaga, eh? Oh. Oh, iya. Biasa menemuki mabbang. Oh, iya. Iya tu biasa mabbang okko lino, Pak, nanti di padang mahsyar. Setelah dunia kiamat, sipulung manenni okko padang mahsyar. Allah memberikan kemuliaan bagi mereka ini pegawai syarat. Yang biasa azan di Masjid Al-Ikhlas, insya Allah ipalampeki wi ellonna okko Puang Allah Ta'ala nanti di padang mahsyar. Beda dengan kita-kita ini, Pak. Iya. Imangnge, oh, de' namalampe. Iya, de' namalampe allotta okko padang mahsyar. Yang akan ditinggikan lehernya oleh Allah adalah wakil Allah di dunia. Itu tuli mabbangi okko lino. Iya. Ipatanrewi allonna okko Puang Allah Ta'ala, pada tanrena japarae, Pak, Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Masya Allah. Iya. Kenapa diistimewakan, Ustaz? Karena Allah ingin memuliakan mereka, wakil-wakilnya yang pernah menjadi wakil di dunia. Makanya tabe, Pak, iya ko talellungi lino, Pak, Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya ko engkani parobi'na Puang Allah Ta'ala. Hayya 'alas shalah. Maka tinggalkanlah aktivitas dunia kita. Magi engkani parobi'na Puang Allah Ta'ala. Weh, iko pattasie, pappisa-pisauni jolo, Bu. Iya. Iko paggalungnge, pappisa-pisauni jolo. Padarae, pappisauni. Iko pagawe, pappisauni, engkani parobi'na Puang Allah Ta'ala, yokko Sarempoe. Yokko Masjid Al-Ikhlas, ya. Aja kina engka tacarebehangi, Pak. Iya ko engka diparebbi'na Puang Allah Ta'ala, jangan tacarebehangi. Aja tacarebehangi. Nasaba magi? Tasagamai massempajang aleta, engka tu warninna Puang Allah Ta'ala. Makkeda Puang Allah Ta'ala dalam Korangnge, "Fawailul lil musallin." Celakalah mereka orang yang, tabe, Pak. Makanjaki paringeratta, Pak. Makkeda Puang Allah Ta'ala dalam Korang malebbi'na, "Fawailul lil musallin." Celakalah mereka orang yang, to massempajangnge macilaka, Pak. Wattunna nangkalinga tau de' nangka massempajang, sessa nakko tu. Massempajang ko tu na masessa ko tu, naseng Puang Allah Ta'ala. Iya, tapi liwa pi sessamu iko sodding. Pada massempajang. Alladzina hum an salatihim sahun. Siapa yang celaka kata Allah? Mereka yang lalai dalam salat. Siapa yang lalai dalam salatnya? Elo-elo napa massempajang. Ayo, Bu. Ayo, Bu. Elo-elo napa massempajang. Moni radio mabbanni radio nasa. Ai, de' pa je iya tu wattunna loro lettu tette 3. Biasa ki, Bu? Iya, alhamdulillah, ko mengaku mukki. Artinya apa? Ipakanjaki ale, Bunda. Tasadari. Jangan sampai tuli taseng aleta massempajang, massempajang. Ada warning dari Allah dalam Al-Quran. Jangan sampai to massempajang atau macilaka, Pak, Ibu. Nasaba magi? Ipandang entengi wattunna sempajang. Iya. Lalai dalam salat, apalagi kalau toni botting ya, okkoni makkunrai ya mega lalai dalam salat. Iya. Nasaba magi? De' namelo iya ko malollo i skincare. Malollo i modena. Apalagi pura toni napasang bulu mata tatongkan. Bulu mata anti badai. Naseng ai, de'pa. Bubar sisa pi bottingnge. Tette 2 mani nabubar bottingnge. Lettu yokko bolana 2:30 nappa massempajang lo. Moni mi radio e tette 3 lewat 10 menit, naseng, loro assara si. Tania assara e masiga besti. Setengana mani 3 tu massempajang loro. Inilah yang dimaksud oleh Allah. Celaka, kata Allah. Kenapa? Karena dia lalai dalam sholat. Iya. Jadi, Ustaz, ya ceng ite magaya ko makotu. De' na ya ceng magaya, Bunda, de' agaya ki ha. Cuma sebelum ki magaya, jenne memang ni. Ih, tabehe. Di? Sebelum ki mammode, Bunda Besti, jenne memang ni. Ustaz, ko melo ki mettu, Ustaz, tahangi. Kade tu je namitta tu. Iya, majenne memang ni. Amodeki, Bunda, amodeki, modeki. Iya. Idi makkunraie, tabehe, tammodeangi lakkaitta. Nasaba magi? Iya, ko de' tammodeangi lakkaitta, dosa loppo itu. Pak, biasa tu makkunrai, iya pa nammode, iya ko melo ilo bottingi. Tabe. Bu. Dosa loppo. Iya. Salah satu penyebabnya perempuan disiksa di alam kuburnya, nasaba iya pa namabbello, iya ko melo ilo bottingi, iya pa namabbello, iya ko melo ilo paccara ana'e, iya ko koi bolana, de' nangka nabballuang lakkainna. Ayo. Ayo. Ya, sama ki ballo yang kita. Aja ni di bunda kutanai, Pak, urane mi. Biasa kan ballo ibu-ibu, Pak. De', tengkali apa? Nakusse to je makkada korban maneng je tu, Pak. Iya. Tabe, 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 Pak. Salah satu penyebabnya perempuan disiksa dalam kubur. Agayaki, Bunda, agayaki. Iya. Iya mitu naka kita-kita lah kita, Bunda, ko de' tagayangi. Tapi ko tagayangi, insya Allah. Rahasiana uranewe engka okko matan. Kalau seorang istri bisa membahagiakan suaminya, insya Allah. Nanti juga di yaumil qiyamah, Allah bukakan pintu surga. Bebas memilih pintu surga mana saja yang bunda-bunda bestiku memasuki. Kalau kita selalu bahagiakan, iya. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engka yang hadir. Jadi, panggilan Allah yang pertama di dunia adalah panggilan azan, panggilan sholat. Ustaz, massempajang mokka je, Ustaz, tapi okko mabbolae. Iya. Tabe pae, Pak. Makkeda to panritae cocok sah. Iya. Cuma ya kokoki bolae massempajang, Pak, Ibu. Gangguanna luar biasa. Iya, nappa ki je makkatabbere Allah. Oh, engka manenni pikkirang, maccenni pikkirang. Iya. Tapi yakko loki mabbarajama, Pak Ibu, itarimai sempajanna Pu Imang, itarima manenni sempajanna te monri. De itarima Pu Imang, tapi engka sapurana itarima sempajanna, itarima manenni sempajanna te laleng ko tu masih alih. De itarima Pu Imang, de to itarima sapna uranewe, tapi engka sap makkunrai itarima sempajanna, itarima manenni sempajanna te laleng masigi. De siseng gaga natarima Puang Allah Ta'ala sempajanna atanna. Pu Imang de to, uranewe de to, makkunraie de to. Apa kata Rasulullah? Tette'i natarima sempajanna atanna Puang Allah Ta'ala, nasaba najamai sibawa berjamaah. Tabe-tabe, Pak. Namu de gaga tau itarima sempajanna lalenna masigita e, iya ko lomokki mabbarajama, tette natarima sempajanna atanna Puang Allah Ta'ala. Itulah istimewanya salat berjamaah. Apalagi ko de tapale baca-bacana sempajangnge, lo bahanaki mabbarajama. Jaji de gaga lasa makkarai de paji tu massempajang idu sasi nasaba de paji na yapala baca-bacana. Lo bahanaki massempajang ko tu. Nasaba iya toje ko loki massempajang ro sasa, biasa ki masiri-siri na. Apa je pasiriki ko meloki lo massempajang? Iya. Jadi ko de gaga baca-bacana sempajangnge tapala. Sekedar jadi pakkatta Yasir. Iya. Okko mutu tu mati tu, Mbo. Iya ko mate na ko musassakale, Puang, palisu ka Puang, nappa hamelo maringkalinga tasi ya, weh, kati wettunna mate Ibu Jalling, weh, accarita toka ko pangka-pangkai makkedai palekai. Accarita po. Memang depa naita ko lino, Pak Ibu. Depa. Iya. Masya Allah. Penyesalan jangankan biyaumil qiyamah, okko mopi caliro'na kiburue, Pak Ibu. Momponi pasassakale, Puang. Palisu ka kasi Puang, nappa ka melo massidekka. Puang, ega paja pale appalanna dui pattimurae, Puang e. Terus masa di pattimura? Iya, dui sisebbu. Ega pagale-pale appalanna dui bonyoe, Puang e. Palisu ka Puang, palisu ka, nappa ka melo massidekka 100.000, makkedai malaikae. De'na. Makanya sebelum penyesalan ini muncul, Pak Ibu. Iya. Pahala pertama yang akan diperlihatkan Allah di alam kubur adalah pahalanya sedekah. Iya. Eh, Puang, palisu ka wa akun minas salihin, nappa ka melo lo makkibbu amal-amal saleh, nappa ka melo lo tudang-tudang maringkalinga naseha agama, Puang. Sikua ittana, ko engka to mattasia maccarita toka, kasia, Puang, palisu ka kasi, Puang. Makkedai malaikae, ale nennakmu. Iya, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya. Tapi Pak Ibu di, tapi di. Makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, appalanna tudang-tudanna lagi di tempat majelis ilmu, makkedai Nabitta, tudang-tudanna, appalanna tudang-tudanna ummakku itu padai appalanna ko massempajang sunna 1000 rakaat. Alhamdulillah. Depa to makkalinga iya, Pak Ibu. Depa to maringkalinga, apalagi ko maringkalinga, tudang-tudangi lagi. Iya. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Bahkan semua yang ada di sekeliling kita malam ini, semuanya akan menjadi saksi nanti di hadapan Allah. Dan insya Allah, yakinlah Pak Ibu, iyana tudang-tudatta iwenniwe, nasabbiwi malaikatna Puang Allah Ta'ala. Bahkan apa kata malaikat? Ya Allah, ya Rabb, datang hadir menyaksikan kita dan juga berdoa untuk kita semua yang hadir ini. Apa kata malaikat? Ya Allah, iyaro engkai atatta maringkalinga naseha agama, Puang. Jangan Engkau biarkan dia tinggalkan tempat duduknya, ya Rabb, sebelum Engkau ampunkan segala dosa-dosanya, ya Allah. Amin, ya Rabbal. Itulah doanya malaikat, Pak. Jadi, iyaro maccarita ko pangka-pangkai, Puang, ai aja na iyaro. Bapak Ibu sidang jamaah. Iya. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Luar biasa tudang-tudatta yoni. Makanya aja tacereweangi, Pak Ibu. Ai, iya le moje tutuli apa koli-koli usase ko matasia ya. Iya. Kebiasaan kamakkoro, Pak Ibu. Iya. Inilah yang dimaksud menzalimi dirinya sendiri. Ai, iya le moje tu napakkoli-koli, ko tania suruga nerang. Kan biasa engka to makkoro. Iza kutirat zunubukum fastaghfirullah, iya ko engka maddibola ko ruatakkaleta, segeralah beristighfar ko. Dosa loppo. Karena memang nak. De tania to anu bosinna anu e, pao e. Iya, jadi to pajan de. Iya, tete sirani. Ye. Ye. Tama nakki jolo pabosi. Ye. Naitambai cedde. Ye. Ye, yolo moki ko he. Ye, nadapi wettunna. Ko nakki. Iya. Iya, ya. Koki je. Koki jolo je. Oke. Ye, maju-maju oke ko te. Ya. Insya Allah teti-teti nawai bosie pa akan menjadi saksi nanti di hadapan Allah. Amin ya rabbal. Iya. Iya ko engkaki macilaka, Pak Ibu, natamaki neraka paccallana Puang Allah Taala, iya na teti-teti na yo bosie we akan menghadap kepada Allah, ya Rabb. Atatta ja iyaro Puang e, tau sarempo iyaro Puang. Saya tidak akan tinggalkan ya Rabb. Saya tidak akan tinggalkan sebelum Engkau kembalikan masuk ke dalam surga-Mu ya Allah. Iya sabbinna. Iya. Pernah satu malam ya Allah, ikhlas itu Puang, bosi-bosi itu Puang, nangka lo maringkalinga tasia. Bosi si Puang, tama si ko tendai Puang, kalamanganna si ai. Makkeda Puang Allah Ta'ala, kalau itu permintaanmu, nanti semua yang kita tempati berbuat baik akan memberikan syafaat kepada kita. Iya kaderata Pak Ibu akan memberikan syafaat menghadap nanti di hadapan Allah. Amin ya rabbal. Makanya semakin banyak yang kita tempati berbuat baik di dunia, akan semakin banyak yang membela kita nanti di akhirat. Makkututu kuloki massempajang Pak Ibu, iya natu ampai lette-lette gitu massempajang. Iya, kepuraki massempajang sunna lette si kita cedde. Setiap yang kita tempati bersujud itu akan menjadi saksi nanti di hadapan Allah. Makanya aja kita mangongko onroang. Magai? Deto gaga ko alila sarempo, deto gaga pi. Deto gaga? Ah, biasa de naruse. Iya tahu mamparengarang apa, mamparengarang. Ma, dek. Aja kita mangongko onroang. Mawatanna, nataro memang sajadana, iya ko engka palette micai, na terlambat apoi. Siddi to masalah iya. Nataro sajadana, terlambat apoi, namelo ditama ni sempajangi, purani kama tau, micai ko engka palette sajadana. Wah. Tabe tae bunda. Iya. Iya tama-tama ki koe pae. Iya koe engka lo ke pae. Koe ki pae. Koe ki je. Oke. Tama ke rata lo ke pae. Iya. Iya tama tambai 10 menit deh. Insyaallah. Makasih. Ya, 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 lagi paling. Koe ki je. Koki paling koki je. Koki je. Koki je. Jadi iya tu indukna kampongnge Imam Masigie, ambo'na yang ke paling kungai koki. Koki, koki. Iya. Jadi iya tu pamarentae ambo'na kampongnge, indukna kampongnge alena pu. Makanya tuli tello doangang indukta, tello doangang ambo'ta. Tapi engka toje kampong, ih, terlambat cedde mi kasi indukna pole mabbaca. Lokin ro sero pui maro. Deto ga ko sarempo angkor. Oh, iya. Ini deto ga pokok kira bimu. Hah? Makkotoro ambo'ta ro. Tello doangangi, insyaallah. Tuli nello doangakki tu indukta, tuli nello doangakki tu ambo'ta, Pak Ibu. Tanna puru mana madeceng maneng siding kampong. Ah, makasih. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Jadi tambahi 10 menit, Dek. Iya. Tapi kira-kira ko engka duita 100 sebbu, engka to duita 50 sebbu, engka to duita 20 sebbu, takkacillai duit 2 sebbu, ya ko kantota palalo celengang na masih alilas ko yolota, kira-kira duit kega tapattama? Tapi bapak-bapak jolo, jolo, kira-kira duit kega tapattama? Oh iya, biccu e. Idi, Bunda. Ye, duit siaga e? 2 sebbu e? Ade, hanya tokkara keke, keke na 75 e. Keke, keke. Iya, 2 sebbu e. Idi. Duit siaga e tapattama? 2 sebbu to. Apa? 2 sebbu, Ustaz. Nasaba iya ko 100 sebbu mele pattama, mapatta pakitai lisu. Ka mako paling ko. Iya ko 50 sebbu makkada ibu-ibu, natujui minyak 2 kilo, Ustaz. Iya 20 sebbu makkada papelo, natujui pelo, iya pelo surya sibuku, Ustaz. Bahkan natuju dua buku pelo. Engka tu pelo mabbai coki itu. Pelo apa sana itu? Arua sabun alina. Iya. Iyana dua sebbo. Coba itu. Nanti yang 2000 ini, inilah yang akan membuat kita menyesal nanti di hadapan Allah. Eh, Puang, palisuka kasi Puang, eh. فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب. Makkeda Puang Allah Ta'ala, to massidekkai lagi masa sekali, nasa Puang Allah Ta'ala. Dia bermohon kepada Allah, "Hidupkan saya, ya Allah, kembalikan saya, ya Allah." Wih, gapa-gapa sih. Appalanna dui bonya e. Na itu na jadi masalah ko melo kilo masigi tu lipile rudi kami nak bicu padi. Oh, Pak. Oh, Pak. De' gana ku apa? Ih. Engka si dui biccu ipilei si kaminang majae tappana makaluju. De' gana ku apa lingku? Ih. Oh, baine tai malengi. Wah, to sekke tu baine tai tu. Ita be, boe, tangkalinga tu. Jadi, ko melo lo mas ma bapak e, tala memang ni 50 sebbu e, pae, patama lalo ko celengang, mulia gasi pelo. Tapakku ero, engka rohi buktina. Saya yakin ni, iya bapak e mewakili semua orang Sarempo, iya ronaro. Hah? Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Apalagi di bulan Muharram ini, Pak Ibu. Tapi Yaumil Asyura, assidekka laloki, Pak. Mappuasa toni, to massidekka, inilah yang dianjurkan oleh baginda Rasul. Iyanatu ampai to riolota mappecai ko esso Asyura. Tapi di mappecai, na biasa tassilitere warra'na, tassipanteng wainna. To rioloi, Pak, nasaba magi meloi nabbage-bageang. Supaya gennai wainna. Nasaba melo ladde massidekka. Nakko tumiro kasi pakkullena. Yapo idi makkokkoewe, aja na to mappeca. Iya, de, iya, de. Aja na to mabbuburu. Lo manekki mappasang ko tu nasi, nasi dose. Loki mappasang ko tu kattiri sallangi. Loki mappasang ko tu cantik manis e. Iya. Aja na to mabbuburu, tu rioloi mi tu kasi nasaba melo ina de gaga. Iya. Taita gare tu riolota pae. Saking melo'na massidekka kalamanganna, tassilitere warra'na, taddua panteng anunna. Wainne. Nasaba melo ina pasilele-lele maneng, Pak Ibu. Gollana mi maega. Na assala macenningi je. Saking melo'na massidekka tu riolota, Pak Ibu. Yapo idi makkokkoewe tau sogi dua tingka bolana melo to mappeca i, to tesekke iye. Aja na, Pak. Aja na. Malliki nanre tabage-bageang ko tu Sarempo. Iya. Tabawa lokko tu masigi, to mappuasa e. Iya. Aja na peca, wai la sekke. Siaga tomi tu ko peca. Siaga modala'na. Tapi ko mattaliang anre, pake 25 sebbu. Tangnga mamma tinrona. Padi? Iya. Jadi tabe khusus di bulan Ramadan ini, massidekkaki, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Sedekahnya mulia. Nasaba magi, iya naulengnge, Pak e, Ibu e, sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Barang siapa yang berbuat baik akan dilipat gandakan pahalanya oleh Allah. Sebaliknya, barang siapa yang berdosa juga akan dilipat gandakan dosanya oleh Allah. Makanya biasa ketuli mapparengerang ya, makkeda tabe bunda-bunda bestiku, tabe dia, Bu. Oh, besti. Tabe khusus untuk bulan Muharram ini, tapappisauni jolo, tuli tagerra-gerra lakkaita bunda di. Pura pasi Muharram, ko meloki. Iya, tabe. Iya. Opa. Itu nangka gara-gara ki, Bu, e. Ah, biasa. Oh, iya, tabe, tabe, tangkalinga, Bunda. Tangkalinga. Iya, iya, lima manna, iya, tangkalinga khusus untuk ibu-ibu. Makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Wa in kanat salihah," iya ko to makanja mate. Ri wettunna purani idio, lalu kemudian ipawalungiwi, ri wettunna pura sampajangi, iya ko to makanja mate, naillauni ko tau bawaiwi. Koki, Pak, e? Meloki lo kenro, Pak? Koki, Pak, e? Tamaki, Pak, e? Aja ki, ai. Koki, Pak, e? Koki, Pak, e? Koki, Pak, e? Iya, ko cia naki maringkalinga, apa aja, Nak? Ye, aku ke, Pak, e, mangke malo ke, Pak, e? Iya, wae pau. Oh, tahu ya, aja to lisu, Pak. Iya. Ya. Bertahan ki je, Pak, insyaallah. Iya. Ya, tama ki, Pak. Iya, iya, ko makanjani tu data to bin lodoanna. Ya. Dek, paling ko. Iya. Ya, tamani melo lagi melo dong. Tani. Iya. Oh, itambai sih. Oh, iya, iya. Iya. Ipatarri onna pade. Makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Wa in kanat salihah," iya ko tau makanja mate ri wettunna purani sampajangi. Pada-padana alena almarhumah Ibu Jallinge, ri wettunna purani sampajangi, meloni bawa ko anakna ko kiburue. Apa kata almarhumah? "Qaddimuni, qaddimuni." Eh, anak, eh, amure, sappuseng, pasigakina, pasigakina, mubawa pasigakina. Iya ko tau makanja mate, naillau rokko ri keluargana supaya ipalessiwi ibawa lo kiburue. Kenapa? Sudah diperlihatkan kenikmatan alam kubur oleh Allah. Tama-tama ki paling kurang, tama-tama ki. Maricaki, maricaki. Sambunganna manammo. Oke, ya. Iya. Tangkalingammo aja. Iya. Ah, iya na iya. Namo peko ga gora-gorata, iya de tono ka matangkalingai. Oh, Pak. Oh, Pak. Wa in kanat ghairu salihah, iya ko tau maja sipa mate. Tau koro-koroang mate. Oh, oi, Bu. Oi, Bu. Tau koro-koroang mate. Tassemmeaseng tau koro-koroang? Eh, Bu. Tassemmeaseng tau koro-koroang? Tau majassi, mega bombe, tuli nagerra-gerra lakkain, maloppo sadanna, okko sadanna lakkain. Oh, Besti. De nawedding maloppo saddatta okko saddanna lakkaitta, Bunda Besti, losa loppo. Eh, Bu. Aja kita garra-garra kasi bapak-bapak masiga itu mate. Lemah jantungi. Tapi de to gaga ko Sarempo di, Bunda di. Opa. Opa. De to gaga ko nai pagarra-garra ko e. Masya Allah. Hai. Tawi Bunda. Akko mututu jokkata, jokkata we, naumungka saki pukatte okko masigie. Oleh karenanya pakanjakiwi. Iyaro engkai bombe'na tabe he, iya ko lisuki matu mabbosi-bosi lisu, leppang memang naki okko bolana bombeta, Bunda di. Eh, Bu. Leppang memang naki okko bolana bombeta. Halo, assalamualaikum. Niga ko je? Iya je. Amma'na Irina e. Hah? Hah? Hai, natujuki Bunda, natuju. Mago je manarina we to sedampa-dampong Besti, matega maki baja sangadie. La yadkhulul jannah qati'ur rahim. Tidak akan masuk surga mereka yang masih punya bombe dan meninggal dunia. Ayo. Ayo. Magi nabosiki? Wah, pada cerita ko nasappu nakibosi matu iya. Jangan sampai mateki Bunda, mateki pangka mopa tewa sisala-sala okko lino, jangan. Makanya iya ko lisuki matu matasie, leppang memang naki ko bolana, we te sedampa-dampongang, matega maki baja sangadie. Tapi iya ko de nameloki natarima, eh, lisuko, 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 lisuko. De waddampengiko. Iya ko pura tonaki mannia millau dampeng na de nadampengiki, alena mani punna urusan sibawa Puang Allah Taala. De, ebo de. Ih, alena mai. Ih. De nagaga urusatta sibawa rupa tauwe, alena mani punna urusan okko Puang Allah Taala. Nasaba magi, melo naki millau dampeng, tapi alena mani cia. Sekadar aga mana pupoddi. De, ebo. Iyaro ko sibombeki aga memang je pale gara-gara aga rekeng. Hah? Gara-gara aga. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Makkuani ro kapang ala siparangarang ampo palingkungan deh. Napare sa di kore to tangkalinga. Iya. Makanya kapang to melo doang atau manre na beppa, Dek. Iya. Engka kapan ada? Engka panada. Apa mi itu beppana ko to matasia? Iya ko tania panada, jalangkote. Iya ko degaga jalangkote, cantik manis. Iya ko degaga cantik manis, risoles. Iya ko makkomero. Iya, yolona ustaz e. Iya. Biasa to onde-onde. Biasa to katiri salam, biasa to sikapro. Roti, iyaro igere-gere ero. Agar-agar. Aga mana ko degaga ero ko teppui iye wennie mi. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Intinya tabe Pak Ibu, kita hadir di tempat ini degaga katata tabehe karena untuk hadir mendoakan alena almarhum Ibu Jalli. Insya Allah, 40 orang yang mendoakan orang yang sudah meninggal dunia akan terbebas dari siksa kuburnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal. Nasiaga ki eganna pae, lebbi ki 40 tau yang hadir malam ini. Iya. Barang siapa yang mendoakan orang yang sudah meninggal, 40 orang, kata Rasulullah, orang yang sudah meninggal yang kita niatkan itu akan terbebas. Dan juga malam ini, Masya Allah, keluargana almarhum Ibu Jalling melo i massidekka. Iya. Di anakna almarhum Ibu Jalling melo i massidekka, Pak Ibu, lokuri di manange. Insya Allah ya ko pura ki matu matasia, ko pura naki melo doang, sunni dosse. Tabe Pak Ibu, iya ko tanre iya tu matu panadae, iya ko tanre matu itu jalangkote, moto ki matu massempajang tangnga benni. Biasa mana moki moto tangnga benni? Biasa mana moki? Moto ki maga? Iya ko moto ki massempajang tangnga benni, Bunda, moto ki massempajang tangnga benni, Pak, engka mopi powerna, engka mopi energina panadae. Diniatkan atau tidak, tetap patoi appalanna lokko ri alena almarhum Ibu Jalling. Alhamdulillah. Iya. Makanya tabe he, iyaro keluargana Ibu Jalling, aja kito mattaro dosa ko bolata. Iya ko engka mopa sesana, ale manengi tau, nabawa rewa. Tapabokongi rewa tau, Pak, aja na tataro ko bolae. Mawari bawangi matu. Degaga guna-gunana tu. Tapi iya ko nabawai tauwe, nanre anana, nanre lakkainna, nanre bali bolana, setiap mereka berbuat baik, diniatkan atau tidak, tetappai appalanna lokko ri alena almarhum Ibu Jalling. Iya. Makanya tabe Pak Ibu, iya ko 100 tau kira-kira melo engka, akkibuaki 200 dos. Untuk aga ero 100 esa, ipabokongi tau rewa. Iya. Makanya terkadang saya sampaikan, tabe Bunda, ya ko loki matasia, bawaki kompe-kompe. Engka gamma mega kasi pura napassadia nabosiwi, kurang tau, tabawa rewa. Ai tabe he, keluargana almarhumah, anana almarhumah. Aja kita taro ko bolata, dega gunana itu. Iya. Tapi iya ko tabbereangi nanre bali bolana, nabbereangi ko tauwe. Setiap mereka berbuat baik, setiap itu pula almarhumah akan mendapatkan pahala. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Kemudian yang terakhir, mapparengerang lokko ri alena wijanna almarhumah Ibu Jalling. Tabe he, aja kinangko to sisala-sala massilessureng aja. Iya. Mallaga-laga gammaki massilessureng, matennanni alena Ibu Jalling okko alam barzakh. Jangan sampai kita mengirimkan azab kepada kedua orang tua kita, jangan. Bagaimana caranya, Ustaz, kita kirimkan azab? Ya, ko engka ki idi mallaga-laga anakna okko lino, maka akan merasakan azabnya adalah orang tua kita di dunia. Jangan sampai engka nasalaiki waramparang, namelo kita tassisalaiwi aja silessureng. Iya, aja ki, Pak, aja, aja, aja. Iya, tabagi siwa madeceng, tapakanjakiwi hubungatta massilessureng. Iya, kenapa? Orang yang berkelahi, orang yang bertengkar gara-gara harta warisan itu ada tiga besar yang mereka perbuat. Dosanya kepada Allah, dosanya kepada saudara-saudaranya, dan dosanya kepada kedua orang tua. Tiga dosa besar ini yang mereka dapatkan ketika bertengkar gara-gara harta warisan orang tuanya. Oleh karenanya, tabehe, taillo doangangi alena almarhumah, khusus alena anakna wijanna almarhumah. Sebab yang utama yang dia tunggu doanya almarhumah Ibu Jalling itu adalah anak-anaknya. Setiap anaknya berdoa di dunia, "Rabbighfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Setiap anaknya berdoa di dunia, Allah kirimkan cahaya ke alam kuburnya almarhumah Ibu Jalin. Alhamdulillah. Iya. Tapi cilaka pagaha, cilaka pagaha. Iya, ko mateni dua pajajiatta, Pak Ibu. Leleni ri pammasena ambota, leleni ri pammasena indota, engkaki mallaga-laga idi okko lino, cilaka pagaha, cilaka pagaha. Makkedai almarhum-almarhum orang tua kita, "We Puang, cilaka pagaha iya jajiang anak kasi Puang, bateku kasi okko lino nasessa, mape kasi mate ka nasessa mopa Puang." Apa kata malaikat, "Engkani ro anakmu inallagaini waramparammu okko lino." Inilah yang menjadikan Allah murka, inilah yang menjadikan Allah kirimkan azab ke alam kuburmu. Naudzubillahi min za. Aja kinang katallaga-laga, Pak Ibu. Bukan untuk wijanna almarhumah saja, tapi untuk idi maneng, Pak Ibu. Lele gammani lori pammasena dua pajajiatta, yang mereka tunggu adalah doa. Jadi, makkoniro di? Iya, teman rina beppa. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, marilah kita berdoa kepada Allah. Illi doangang alena almarhumah Ibu Jalli. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم، خصوصا إلى روح المرحومة Ibu Jalling. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم اغفر لها وارحمها وعافها واعف عنها يا الله. Ya Allah, ya Tuhan kami, ampunkanlah dosanya almarhumah Ibu Jalling, ya Allah. Dosanya yang dia sengaja maupun yang dia tidak sengaja, ya Rabb. Dosanya yang tersembunyi maupun yang terang-terangan, ya Rabb. Dosana biccu e makkutoparo maraja, ya Allah. Taddampeng kasi sininna dosa-dosana, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, maega tu kasi pakkasiwiang pura napigau almarhumah Ibu Jalling ri wettunna tuo okko lino, Puang. Tatarima madeceng kasi Puang sininna pakkasiwianna, tapancaji paraga-raga, tapalowangiwi kiburu'na almarhumah Ibu Jalling, ya Allah. Tapabelaiwi pole okko passessana kiburu'ta, Puang. Tapancajiwi kiburu'na taman-taman surgamu, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, siare-are tu wija-wija nasalai almarhumah Ibu Jalling, ya Allah. Liwa tu kasi napojinna indo'na, ya Rabb. Tapi liwa pi tapojinna, ya Allah. Leleni tu lori pammaseta almarhumah Ibu Jalling, ya Allah. Kami mohon, ya Allah, bimbing anak keturunan beliau, anak cucu beliau, ya Allah, menjadi anak cucu yang saleh dan salehah, ya Allah. اللهم ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغارا. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. آخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.